Nous disons merci à tout le monde. Merci pour vos efforts d'être là ce soir pour encore apprendre. Nous apprenons les uns des autres et que le Seigneur nous aide nous pour nous aider. Merci. Sœur Bijou n'est pas en ligne. Ok, voilà. Ke mi de akpe ne mía dometɔ ɖe sia ɖe be ale ke mi le dze agbagba ye mi le ɖo kame ta. Nous allons continuer notre enseignement ce soir. Ke míayi ɖe míame nusɔsrɔ̃ dzi wòtrɔ ya. Mais d'ores et déjà, nous allons rappeler ce que nous avons dit la dernière fois. Ke ne míatsɔ yi edzi la, nu yiwo ke mísrɔ̃ nyitsɔ la, míagatrɔ to wo me. Nous avons parlé des dispositions dans l'Église pour que nous puissions grandir, pour que nous puissions, pour le perfectionnement du corps de Christ. Míeƒo nu tso ɖoɖo yiwo ke Mawu wɔ tsɔ ɖe le hamea me atsɔ kpe ɖe mía ŋuti ne míate ŋu ade blibo le xɔse me. Nous avons parlé des ministères dans l'Église. Ya ŋuti míeƒo nu tso edɔwɔwɔwo siwo ke tso gbɔgbɔ kɔkɔe gbɔ. Et nous avons cité 5 ministères dans l'Église. Eye dɔwɔwɔ ame atɔ̃ dzie míetɔ asi le hamea me. Et nous avons développé ou bien donné quelques rôles de deux qui sont les apôtres et les prophètes. Eye míeyi edzi la míeƒo nu tso apostolowo kple nyagblɔɖilawo ƒe dɔdeasi ŋuti. Donc, nous allons continuer aujourd'hui. Eye míayi edzi egbea. Mais comme les gens n'ont pas eu le temps de poser la question la fois passée, nous allons leur donner le temps de poser des questions ou d'ajouter. Hafi míayi ɖe kpɔtɔewo dzia, ne wo be nyabiase ɖe le mia si ku ɖe dɔwɔwɔ ve sia ŋutia, mɔnukpɔkpɔ asu mia si bena ne miate ŋu abia wo hafi míagblɔ yewo akɔ ɖe edzi. Ok, vous avez la parole pour vos questions. Nyabiase ɖe le ame ɖe sia, ɣeyiɣia nye nyuietɔ ya be miabia. Il n'y a pas de questions? Ok. Nous allons continuer. Directeur, ce bijou est arrivé. Vous avez demandé d'après avant. Oh, ye le schedule dzi ŋuti mebia be meli o me. Ah. Ce bijou me le xɔ alɔ nɔ yi ke ayi gbegɔmeɖeɖea dzi na mi. Ok. Merci. Nous allons, comme il n'y a pas de questions, nous allons parler maintenant du ministère, le rôle des évangélistes. Qui est évangéliste? Yeah. Tata Bijou Arema. Kalala Kasadi démissionné à Lomé. Et je, ame, mia ide nusɔsrɔ̃ dzi. Ame kawoe nye nyanyui gbeƒãɖelawo? Dɔwɔwɔ ƒe akpa etɔ̃lia ye nyagblɔ nyanyuie gblɔlawo, nyanyuie kakalawo, dɔdasi ke kpɔ ŋkume na wo le hamea me o. Qui va nous aider à donner quelques rôles de l'évangéliste. D'abord, qui est l'évangéliste? Qui on appelle évangéliste? Nyanyuie kakala ɖe ye nye ame ka o? Ame ka woyɔna be nyanyuie kakala o? Il n'y a toujours pas de volontaire. Ok. Alléluia. Amen. Pour moi, je pense que l'évangéliste, c'est celui qui évangélise, celui qui parle de la part, celui qui amène la bonne nouvelle aux autres, aux ceux qui n'ont pas encore donné leur vie à Jésus, celui qui leur parle de Jésus pour qu'ils puissent vraiment se repentir, se donner à Jésus. Mía dada le gbɔgblɔ nɛ be nyanyuie gbeƒãɖela ye nye ame si ke tsɔna nyanyuia yina na ame siwo ke mekpɔ dzesi Kristo ale be woatsɔ wo agbe ana to dzimetɔtrɔ me. Ok, merci à la sœur. Une autre personne qui veut ajouter. Akpe na mía dada nya le ame ɖe si wòatsɔ kpe ɖe ŋutia. Ok, on va nous projeter Acte 2, Acte 21, verset 8. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 21 kpukpui enyilia. Nous partîmes le lendemain et nous arrivâmes à Césarée, étant rentrés dans la maison de Philippe l'évangéliste, qui était l'un des sept, nous logeâmes chez lui. Ye ŋkegbe ye mídze mɔ la, míva ɖo Kazaria eye míɖo nyanyuie gbeƒãɖela Filipo si nye ame tiatia adreawo dometɔ ɖeka, eya gbɔe míedze. 2 Timothée 4, 5. Timoteo velia ta 4 kpukpui atɔ̃lia. Mais toi, sois sobre en toutes choses, supporte les souffrances, mais fais l'œuvre d'un évangéliste, remplis bien ton ministère. Vɔ wò ya la, nɔ mo xexi le nu sia nu me, eye nàdo dzi le fukpekpewo me, eye nyanyuie gbeƒãɖela ƒe dɔdasia la nawɔ ŋudɔ nyuie. Ok. L'évangéliste, comme la question a été posée, l'évangéliste est celui qui proclame la bonne nouvelle au monde. Abe ale si ke míebia nenea, nyateƒe be nyanyuie gbeƒãɖela ye nye ame si ke ɖea gbeƒã nyanyuia na xexea. Il est un messager pour le royaume de Dieu qui annonce, il est un messager pour le royaume de Dieu qui annonce l'évangile de Jésus-Christ, à savoir, maintenant l'homme peut se réconcilier avec Dieu et faire partie du royaume de Dieu, quelle que soit sa race, qu'il soit juif ou païen, car Christ est mort pour le péché de nous tous. Eta neneme amea ƒe dɔdasia ewɔe be enye amedɔdɔ tso Mawu gbɔ ɖo ɖa xexea me tɔwo gbɔ be meka kɔta eme ne tso. Yovo, ameyibɔ alo ale kake nelea bena azɔ mɔnukpɔkpɔ su ame sia ame si bena wòate ŋu awɔ ɖeka kple Mawu to Yesu Kristo dzixɔxɔse me. Là où nous avons lu les parties que j'ai demandé d'afficher, nous a donné quelques pistes pour connaître quelques évangélistes dans le Nouveau Testament. Kpukpui evewo ke mi xlẽ fifia wokpe ɖe mía ŋuti ye míenya enu ɖeka eve ɖe ku ɖe ame yiwo ke nye nyanyui gbeƒãɖelawo le Biblia me ŋuti. Il va nous donner quelques exemples d'un évangéliste, des évangélistes dans le Nouveau Testament. Eyawo nye kpɔɖeŋu ɖewo ku ɖe Donc, je demande qui va nous demander, nous, Aha, ame ka ya ate ŋu agana mí kpɔɖeŋu bubuwo ku ɖe ame siwo ke míado dzesi be wonye nyanyui gbeƒãɖelawo le Biblia me? Alors, Oui, nous avons les disciples de Jésus. Il y a Matthieu, Marc, Jean, Luc, Paul, Jésus lui-même. Ah, mía nɔvia le gbɔgblɔ be Yesu, apostolo Paulo, Yesu Kristo ƒe apostoloawo, míate ŋu ado dzesi wo be wonye nyanyui gbeƒãɖelawo le Biblia me. Oui. Pourquoi vous avez dit que ces personnes-là sont des évangélistes dans la Bible? Parce que après, bon, premièrement pour Jésus, Jésus lui-même, il a fait le travail que son père lui a envoyé. Il a amené la bonne nouvelle aux gens et Jésus allait de lieu en lieu en leur annonçant la bonne nouvelle. Et après sa mort, Matthieu et les autres disciples, ils ont continué ce travail-là. Ils allaient, si le travail d'un évangéliste est d'aller pour annoncer la bonne nouvelle, alors c'est ce qu'ils faisaient. Eta míagblɔe alea bena míaƒetɔ Yesu Kristo ŋutɔa eyae nye medɔdasi wòva la, eɖena gbeƒã dziƒo fiaɖuƒea me nyanyuia na amehawo. Enɔ wɔ va se esime ke ye wòku esi wòdzoe ɖe dziƒo la, eyomedzelawo, nusrɔ̃lawo woyi ɖe aleke ƒe gbeƒãɖeɖe dzi. C'est tout Paul qui allait de lieu en lieu, de ville en ville. Il annonçait la parole de Dieu, même en prison, jusqu'à la mort. Il a vraiment persévéré sur tout. Vevietɔa míatɔ asi apostolo Paulo dzi eye ke nɔ tsaɖi le atso du ya me ayi ɖe bubu me. Le gaxɔme ŋutɔ tsã Paulo medo akpo gbeƒãɖeɖe nyanyuia kaba se ɖe eme ku me o. Ok, tu as fini? Oui. Ok, si alors, quelle est la différence entre apôtre et évangéliste? Míabia be vovototo kae le nyanyui gbeƒãɖela kple apostolo dome. Nous n'avons pas encore fait la leçon sur les apôtres. C'est vrai? Non, on avait dit les prophètes, n'est-ce pas? Et maintenant, nous sommes sur les évangélistes. Là, un apôtre. Non, il faut. C'est toi qui nous enregistres. Hein? Est-ce qu'on n'a pas parlé des apôtres, des autres? Bon, míagblɔ be Mawu le eɖe ɖe vi ɖe. Míeƒo nu ƒo tso apostolo ŋuti gbã. Emegbea nyagblɔɖilawo. Fifia míele ƒo nu tso nyanyui gbeƒãɖelawo ŋuti. Ok. Bon. Je sais que, bon, nous avons parlé des Et on m'a même posé une question au niveau des apôtres et j'ai dit que quand on va arriver sur les évangélistes, on va parler de ça. Donc, c'est le premier point que nous avons développé, c'est le point des apôtres. Peut-être vous avez des questions où vous n'avez pas posé. Donc, quand vous allez finir après, vous allez poser la question sur les apôtres. Ok. Alléluia. Non, Maouli n'a pas fini. Ah, il n'a pas encore fini. Ah, ok, je pensais qu'il a déjà fini. Il a voulu répondre à ma question, différence entre apôtres. Ah, Maouli di be yeaƒo nu na mí ade vovototo apostolowo kple nyanyui gbeƒãɖelawo dome. Je suis en train de voir. Bon. Un apôtre, c'est quelqu'un qui est, ce ne sont pas les disciples, les 12 disciples de Jésus sont des apôtres. Yesu Kristo me nusrɔ̃la wuieveawoa, woawoe nye apostolowo. Yeah. Je ne sais pas comment. Je vous ai mis un peu en réflexion là. C'est comme. Ok. Votre papa veut parler. Ok. Ke míatsɔ gbe na Papa Martin. Ok. Pour répondre à quelle question, s'il vous plaît? Oh non, moi j'écoutais le bruit background comme vous parlez là. C'est pourquoi j'ai demandé si vous voulez parler. Bon, pas rien. Sinon, je demande la différence entre apôtre et évangéliste. Bon. Nyabiase ɖeka koe. Papa Martin ne kpe ɖe mía ŋuti vovototo kae le apostolo kple nyanyui gbeƒãɖelawo dome o. Ok, à mon avis, en tant que chrétiens, nous sommes tous des évangélistes. Mía fofoa be abe kristotɔ nene míawo kekeŋua míenya nyanyui gbeƒãɖelawo. Un chrétien ne devrait pas dire que lui n'est pas, ou elle n'est pas, ou une chrétienne n'est pas évangéliste. Parce que selon la définition que nous disons et donnons ici de l'évangéliste, c'est quelqu'un qui apporte l'évangile aux autres, la bonne nouvelle aux autres. Donc, on ne peut pas être chrétien et ne pas être évangéliste. Ale míeɖe nyatia gɔmea, ewɔe be míagblɔ be ame aɖeke mate ŋu ayɔ eɖokui be nye kristotɔ eye mate ŋu akpɔ eɖokui abe nyanyui gbeƒãɖela ene o. Bon, maintenant, je comprends que bon, certaines personnes peuvent en faire une vocation pour dire que bon, voilà, ça c'est leur appel, ça c'est leur appel de Dieu, ça c'est différent. Sans quoi, fondamentalement, nous tous, nous devrions faire le travail d'évangéliste. Ate ŋu ava eme be ɖe ame ɖewo woate ŋu akpɔ bena nyanyui gbeƒãɖeɖea enye yɔyɔ tɔxɛ na yewo le yewoƒe agbe me. Vɔ ne wobe mítsɔ wo ɖe akpa, ame sia ame yi ke tɔ ŋkɔ be kristotɔ koa, nyanyui gbeƒãɖela ye wògba nye. Voici ce que disait Paul, pour prendre l'exemple de Paul, dans 1 Corinthiens chapitre 15, du verset 1 à 4. Korintotɔwo gbãtɔ ta 50 tso kpukpui gbãtɔ yi ɖe enelia, míakpɔ nu si ke apostolo gblɔ la. 1 à 4. Je vous rappelle, frères, l'évangile que je vous ai annoncé, que vous avez reçu, dans lequel vous avez été, dans lequel, pardon, dans lequel vous avez persévéré, et par lequel vous êtes sauvés, si vous le retenez tel que je vous l'ai annoncé. Autrement, vous auriez cru en vain. Je vous ai enseigné avant tout, comme je l'avais aussi reçu, que Christ est mort pour nos péchés, selon les Écritures, qu'il a été enseveli et qu'il est ressuscité le troisième jour, selon les Écritures. Kpukpui me nyawo gblɔ na mi ale bena mele eɖo ŋku dzi na mi nɔviwo bena nyanyui si ke ye meɖe gbeƒã na mi, esi ke dzi esi ke miexɔ, esime ke mieku kutri le, eye si ke me ye miekpɔ ɖeɖe le. Nenye be mielé me ɖe asi abe ale si ye meɖe gbeƒãe na mi ene, nenye mele alea o la, ke miexɔ se dzodzro. Mefia mi le nuwo katã me bena abe ale si mexɔe ene bena Kristo la eku ɖe miaƒe nu vɔ̃wo ta le ŋɔŋlɔ kɔkɔeawo nu eye woɖi eye wògafɔ ɖe tsitre ŋkeke etɔ̃lia gbe abe ale si ye ŋɔŋlɔ kɔkɔeawo wogblɔe ene. Voilà, merci beaucoup. Donc, c'est le schéma dans lequel l'évangéliste opère, l'évangéliste travaille. Ta míagblɔ be ne be gbeƒãɖela nenye be awɔ eme dɔdeasia, alea ye wòƒoa nu yea. Il ou elle apporte l'évangile, la bonne nouvelle, aux gens, annonce cela aux gens, les gens reçoivent cela et va veiller à ce que les gens persévèrent dans cela. Et le résultat de ça, c'est que les gens obtiennent le salut, que les gens soient sauvés, s'ils retiennent effectivement cet évangile. Ta nyanyui gbeƒãɖela nya siwo ke wogblɔ fia na amewoa, woawoe ya ale be woaxɔ enya dzi se eye to dzixɔxɔ se mea, ɖeɖekpɔkpɔ la asu woa si. Et dit autrement, c'est-à-dire que si ceux à qui on annonce l'évangile ne reçoivent pas cet évangile et persévèrent dedans, donc l'évangéliste aura apporté l'évangile, mais ça n'aura servi à rien. Ce serait en vain. Eta nenye be nya si ke me gbeƒã ye nyagblɔɖila ɖe na amewo, no womexɔ enya pɛpɛpɛpɛ abe ale yi ke ye wogblɔe fia wo nene oa, ke eye womeku kutri le eme o, kema womexɔ sea mekplɔ yi ɖe afi aɖeke o, dzodzroe. L'objectif du travail de l'évangéliste, c'est le salut de ceux à qui on annonce l'évangile. Le salut. Ta nyanyui gbeƒãɖela me dɔ ƒe taɖodzinua enye ame siwo ke le eƒe nya se ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Et la bonne nouvelle dont il est question, c'est que Christ est mort pour nos péchés, selon les Écritures. Ya ta nya yi ke ye nyagblɔɖila taflatse ye nyanyui gbeƒãɖela gblɔna na amewoa, ye kpoe nye bena Kristo la eva ku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta. Non seulement qu'il est mort pour nos péchés, mais mieux encore qu'il est ressuscité. C'est ça la bonne Menye be eku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta ɖeɖe ko, ke boŋ la woɖi eye wogafɔ ɖe tsitre tso kukuwo dome. Et c'est ça la bonne nouvelle que l'évangéliste annonce à tout le monde. Ya ta nyanyui si ke ŋu ye gbeƒãɖela ƒoa nu tsona ye nye esiawo. Bon, maintenant, la question est de savoir est-ce qu'il y a une, ou bien s'il y a une différence, s'il y en a, entre l'apôtre et l'évangéliste. Ke azɔ nyabiase ŋutɔe nye bena ɖe vovototo ɖe le ame siwo ke woyɔna be apostolowo kple ame siwo ke woyɔna be nyanyui gbeƒãɖelawo domea? Je crois que nous avions défini un apôtre comme étant un envoyé de Dieu et que bon, c'est des gens qui sont envoyés pour poser le fondement des nouvelles églises, les surveiller. Pour leur croissance aussi bien quantitative que qualitative. Ye míegblɔ va yi bena apostolowo woe nye ame siwo ke ɖona gɔme anyi na hameawo eye woƒe ŋkuwo nɔna hameawo dzi ale be hameawo la ne woanɔ tsi ɖe dzi le agbɔsɔsɔ me le gbɔgbɔ me kple go sia go me. Ok. Et je crois que nous avons aussi dit que les disciples de Jésus ont été, enfin ceux qui ont travaillé avec Jésus enfin, ont été référés, enfin, ont reçu ce nom d'apôtre, ont été appelés apôtres. À Eye míegblɔ bena nusrɔ̃la siwo ke nɔ anyi kple Yesu Kristo eye woawoe Yesu Kristo yɔna be alo woawo dzi Yesu Kristo da ŋkɔ ɖo be apostolowo. Et que Paul, lui, il a reçu un apostolat particulier, spécial. Eye togbɔ bena Paulo ya menɔ Yesu Kristo ƒe nusrɔ̃la gbãtɔwo dome hã o la, Yesu Kristo wɔ yɔyɔ tɔxɛ na ya abe apostolo ene. Selon 1 Corinthiens 4, verset 9. Abe ale si woŋlɔe ɖi ɖe Korintiotɔwo gbãtɔ ta 4 kpukpui 8 me. Car Dieu, ce me semble, a fait de nous, ça c'est Paul qui parle, a fait de nous, apôtres, les derniers des hommes, des condamnés à mort en quelque sorte, puisque nous avons été en spectacle au monde, aux anges et aux hommes. Eye ele gblɔ le teƒea bena ewɔ na ye be Mawua ewɔ yewo apostolowo amegbetɔwo ƒe kpɔtɔekpɔtɔewo ne woagblɔe ko abe ame siwo ke wotso kufia na ene yiwo ke wozu nukpɔkpɔ na xexea me yewo zu nukpɔkpɔ na mawudɔlawo kple amegbetɔwo siaa. Ok, je vais m'arrêter ici en disant que l'exemple même de Paul, qui est apôtre et en même temps évangéliste, nous montre que être apôtre ou évangéliste n'est pas mutuellement, enfin les deux ne sont pas mutuellement exclusifs. Enfin, on peut être les deux en même temps. C'est ça. Ne matsɔ wue nua be ne be vovototo le apostolowo kple nyanyui gbeƒãɖelawo dome hã la, eya mefia be ne ame ɖe nye apostoloa mate ŋu anye nyanyui gbeƒãɖela o. Kpɔɖeŋu mea ye nye apostolo Paulo ŋutɔa míegadoe dzesi bena tsɔ kpe yeƒe apostolo nyenyea eganye nyanyui gbeƒãɖela hã. Merci beaucoup. Akpe. Ok, je n'ai pas cerné la différence maintenant parce que vous avez beaucoup parlé, mais personnellement, je n'ai pas cerné une différence. Mais la sœur Françoise aussi demande la parole, je vais lui donner la parole. Eye míatsɔ gbe na mía dada Françoise bena ne wòatsɔ tɔ hã akpe ɖe ŋuti na mí. Alléluia. Amen. Je voulais dire que moi, pour moi, et tout le monde peut être évangéliste, mais c'est pas tout le monde qui peut être apôtre. Ame sia ame ate ŋu anye nyanyui gbeƒãɖela vɔa menye ame sia ame ate ŋu anye apostolo. Yeah. Parce que les apôtres sont appelés par Dieu, ou bien sont élus par Dieu. Les évangélistes aussi, il y a certains qui ont leur appel, mais même si tu n'as pas eu l'appel, tant que tu es chrétien, tu es devenu, tu peux être évangéliste comme le frère. C'est ce que moi je voulais, c'est ce que j'ai pensé, c'est ce que je voulais dire. Que tout le monde peut être évangéliste, mais c'est pas tout le monde qui peut être apôtre. C'est ce que je voulais dire. C'est la différence que moi j'ai vue dedans. Mise mi dada mi nya gɔme be Kristotɔ ɖe kpekpe ate ŋu anye nyanyui gbeƒãɖela. Ame ɖewo togbɔ wonye yɔyɔ tɔxɛ na wo. Vɔ menye ame sia ame koe ate ŋu atso kua ayɔ eɖokui be yenye apostolo. Merci. C'est la différence que moi j'ai vue. Ehã, vovototo yi ke ekpɔ ye ɖe ɖe goe ma. Ok, merci. S'il y a une autre personne qui veut ajouter à ce que nous faisons, je veux que vous parlez, même ne pensez pas que c'est les autres qui détiennent. Moi, je ne vais pas dire, on va dire que c'est pas bon, on va faire ceci. Ça fait qu'on est là, ah, vous imaginez l'élève qui est en classe et qu'on pose des questions qui ne répond jamais, ce n'est pas correct. Mais il y a d'autres, quand vous les appelez, ils sont là, mais ils ne veulent même pas te dire que je n'ai rien, qu'ils se taisent. Pour moi, ça me gêne un peu. Donc, faisons un peu d'effort pour, quand même répondez à quelqu'un, répondez que oh, je ne suis pas prêt. Du moins, ça encourage. Ne miato nyawo ne mia nɔewoa, ele ɖe fu vi ɖe be tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke me, mi mele dze agba be mianɔ de nu nyawo me o. Mi mele dze agba oa, eɖena fu bena enye sukuvi le sukuxɔ mea, ma ke nu gbe ɖeka tutu agblɔ nya ɖeke o. Ne wobe ɖe ye gbagblɔ be o be nya mesi vɔ be ŋtsã manɔ tame bua tso ŋutia, ye tsã le nuteƒe vɔ ne be anɔ dzi yɔ aleke ko vɔ ega ɖewo mea, eɖena dzi le ƒo na ame abe nufiala ene. Alo agblɔ be o ne va gblɔ fifia, woava gblɔ be yi da tom ba. Wole va gblɔ be o ye yi menya ɖeke ŋutɔ le ɖeke me o ta adzo mía nu kpoa ao. Meɖo la yi nenema o. Viwo tsã nya gblɔe ne menyo oa, míaɖɔe ɖo. Alléluia. Oui. Merci beaucoup à notre orateur et à notre directeur qui l'interprète également. Akpe ne nufiala kple eƒe gbegɔmeɖela. J'exhorterai notre orateur à vraiment être patient avec nous. Patient en lettres majuscules. Avec nous, parce que ce n'est pas toujours la joie. Il faut dire que tout le monde n'a pas de la facilité au micro. Et tout, il y a des gens qui ne sont pas encore arrivés à surmonter leur timidité et tout. Et il y en a même juste parce qu'ils savent que vous allez les désigner, ne viendront même pas parce qu'ils sont timides à ce point-là. Pas parce qu'ils ne connaissent pas, mais parce qu'ils ne résistent pas au public. Frère Anissé, il faut parler pour toi-même, il ne faut pas parler pour les autres. Ces gens-là que tu penses qu'ils sont timides maintenant sur d'autres sujets, hey, ils vont te battre à plat couture. Je vois. Et vous voudrez bien interpréter ça. Bon, frère Anissé, le gblɔ be tsitsa ne gbɔdziri na yewo be ame geɖewo lia be ne ƒo nu ƒu le micro nua be nye avuku kɔ na wo be wokpɔ ɖo teƒe yi ke woate ŋu aɖo ye woate ŋu agblɔ nyawo fafɛ ɖe o ta dzigbɔɖi menya ye wòanye wo loo ye mele ŋuti ɖo ne be ne gblɔ ŋutɔ tɔ be ame ɖewo atsɔe be womeƒona nu ƒo be wo nyame dɔn vɔ ne wobo tsɔ nya bu da ɖe toa me fifia be míenɔvia ela na ale bon etsa nye nya gã ɖeke o. Je ne vais pas trop tergiverser là-dessus, mais c'est que pour le constater, il faut voir même dans les grands groupes qu'on forme, quand il y a un sujet de distraction, d'amusement, tout le monde intervient. Mais dès qu'on envoie un sujet sérieux, il y a une infime minorité qui arrive à intervenir dès que ça devient sérieux. Donc, c'est un phénomène un peu général. Je veux juste exhorter notre orateur à un peu plus de patience avec nous à ce sujet, c'est tout. Ah, bon, ben, elle est menenia be no be hadze nyawoe ame sia ame kpɔna ɖe gblɔna vɔa. Ne nya yiwo ke nye nya vavãwo, nyawo ke hiã tamebubu hafi ne woagblɔea, me ame sia ame te ŋu tsona ko te ŋu ƒona nuƒo bɔbɔe ɖe o ta ele gblɔ ko be ne atsɔ ade dzi ƒo na ame sia ame yi. Ok, pour revenir à la préoccupation, j'ai entendu notre frère Tété et j'ai entendu également notre sœur Françoise qui ont pratiquement dit la même chose par rapport, l'un un peu plus renchéri que l'autre, par rapport à l'évangéliste. Moi, je pense autre chose que je voudrais amener à votre lumière et ensemble, vous allez me corriger si ce n'est pas juste ce que je pense. Aha, ne esime meɖo to mía fofo Martin kple mía dada Françoise me nyawoa, magblɔ kpui kloe nya ɖeka ye wogblɔ gake ŋtsɛ mekpɔe ɖo bubua ye maɖi ɖe go nenye be mesɔgbe oa ke míadzrae ɖo. D'abord, je vais commencer par la catégorisation. En fait, dans la maison du Seigneur, pour moi, je classe les types de missions en deux grandes catégories. La catégorie des missions sacrificielles et la catégorie des missions déléguées. Je vais les expliquer tout à l'heure. Mía fofoa le gblɔ bena le Mawu ma ƒe mea be dɔdasiwo yekpɔ be woli have eɖewo nye vɔsa ƒe dɔdasi eye le deuxième groupe, c'est mission déléguée. Dɔdasiwo ke ye wotsɔ dena ame si be ne woawɔ. Pour moi, la mission sacrificielle est une mission au cours de laquelle on a reçu un appel directement du Seigneur pour exercer. Eye gbãtɔ ye nye vɔsa me dɔdasia enye esi ke nye yɔyɔ tso Mawu gbɔ na ame bena ne woawɔ. Et c'est souvent ces types de personnes-là qui sont à plein temps dans leur ministère, dans leur appel, en puissant. Hatsotso ya ma amewo ye nye ame yiwo ke nɔna Mawu ƒe dɔa me blibo womenye be wowɔnɛ agava wɔ wo ŋutɔ me dɔdasi ɖeke o. Remplissant le rôle pour lequel l'Éternel les aurait appelés. Eye wonana anyi tsɔ ɖokui ɖo anyi blibo na dɔdasi yi ke ŋuti Mawu yɔ wo ɖo. Mais par contre, la mission déléguée, Wa míakpɔ bena dɔdasi yi ke ye wotsɔ de asi na me. Toute mission qui est de nature à accompagner le ministère principal dans l'accomplissement de sa charge qui est sa mission sacrificielle. Woe nye ame yiwo ke medɔ wɔa ekpena ɖe ame yiwo ke xɔ yɔyɔ blibo bena woate ŋu awɔ wome yɔyɔ ŋuti dɔ ne nu sia nu ne wòayi nyuie. Wonye kpeɖeŋutitɔwo na wo míate ŋu agblɔ. C'est que ces personnes-là exercent leur ministère sous l'autorité d'un homme de Dieu, sous l'autorité de quelqu'un qui est appelé à une mission sacrificielle. Eye míagblɔ bena hatsotso veliawo nye ame yiwo ke wole se be dɔtsɔvi nene na ame yi ke ye exɔ yɔyɔ be ne wòatsɔ eɖokui aɖo anyi blibo na Mawu. Et pour moi, ces deux catégories étant définies, pour moi, la mission d'évangéliste est une mission sacrificielle. Eye meme míedo dzesi hatsotso veawo vɔa mate ŋu agblɔ bena nyagblɔɖilawoa, taflatse nyanyui gbeƒãɖelawoa, Wole amewo ke ye Mawu tsɔ ɖo anyi blibo na eɖokui. Et si elle est une mission sacrificielle, c'est que tout le monde ne peut pas alors être évangéliste. Nenye be le alea ke menye ame sia ame mate ŋu anye nyanyui gbeƒãɖela o. J'ai suivi de près les versets qui ont été lus, mais les versets là ne font de personne évangéliste. Kpukpuiwo ke mí nɔviwo tɔ asia, nye mexlẽ wo vɔa ɖeke me ɖo kpe dzi kɔtɛ bena ame sia ame nye nyagblɔɖi nyanyui gbeƒãɖela o. Nous sommes sept, tous appelés à la grande commission. Nyateƒe wònye bena Mawu tsɔ gbeƒãɖeɖe nyanyuia ƒe dɔdeasi na Yesu yomedzelawo katã. Mais remplir la grande commission ne fait pas de nous des évangélistes. Sinon, la Bible ne préciserait pas que c'est Philippe l'évangéliste. Ça veut dire qu'on le distingue. Philippe l'évangéliste, il est distingué. Ne eva me be Biblia ate ŋu ayɔ míwo kekeŋ be míenye nyanyui gbeƒãɖelawoa, ekema míadoe dzesi be nane mesɔ nyui ɖe o ɖo le nuxexlẽa mea míekpɔ bena Filipo la, Biblia do dzesi ya ma tɔxɛ bena enye nyanyui gbeƒãɖela. Ça veut dire que c'est son titre. Et si on lui donne ce titre-là, ce n'est pas un titre donné à tout le monde. Ce titre-là le distingue. Par conséquent, ce n'est pas tous ceux-là qui vont annoncer la bonne nouvelle qui sont des évangélistes. Eta ne wo be wodo dzesi Filipo tɔxɛ kple yɔyɔ alo woda ŋkɔ ɖe edzi bena enye nyanyui gbeƒãɖela, míase egɔme bena susu ɖe ŋuti woda ŋkɔ ɖe edzi ɖo. Nenye be susu ɖe ŋuti woda ŋkɔ ɖe edzi be enye nyanyui gbeƒãɖela, ke míase egɔme bena menye be ame sia ame yi ke gblɔna mawunya na amewo be wonetrɔ dzimea, be nenemewo keke woayɔ be évangéliste alo nyanyui gbeƒãɖela o. C'est un titre comme le titre du pasteur, c'est un titre comme le titre du prophète. Et par conséquent, nyanyui gbeƒãɖela ya ye enye ŋkɔ da ɖe ame dzi abe ale yi ke Yesu da ŋkɔ ɖe ame ɖewo dzi bena woayɔ wo be pastor alo prophète alo pastor. Pastor. Ceci dit, oui, vous avez fini? Oui, allez-y. Ok. Ceci dit, l'évangéliste fait un peu plus que tout le monde à qui Dieu a demandé d'aller dans toutes les nations du monde et de faire de tout le monde les disciples du Seigneur. Ya ta míagblɔ míakpɔ bena ame yi ke yi dzi eye nyanyui gbeƒãɖela ƒe yɔyɔ lea, eya la ewɔna gbeƒãɖeɖe medɔa tsɔ wu amewo katã ye Yesu Kristo gblɔ bena ne woaxe yi ɖe xexea me ɖawɔ dukɔwo katã ne woanye yeƒe nusrɔ̃lawo. L'évangéliste fait la même chose, mais il le fait à plein temps. Eye nyanyui gbeƒãɖela ya ye hã gbeƒã nyanyuia ko ye hã le gbeƒã ɖem gakea ye la etsɔ eƒe agbe ɖo anyi blibo ne esia ŋudɔwɔwɔ ko. Voyageant de région en région pour non seulement annoncer la bonne nouvelle, mais faire des disciples au fin qu'on appelle-t-on, de leur confier qu'on appelle-t-on, les églises, ceux-là qui, les nouveaux convertis pour la gestion, et ils passent à une autre contrée ou bien à une autre région pour faire de même. Et il fait comme ça en allant. Et les hommes. Amea, ye xɔ yɔyɔ ya. Ye nɔna tsaɖi o atso du ya me ayi ɖe du ya me anɔ ɖe gbeƒã nyanyuia ye kpoe nye medɔ eye ne ɖe luʋɔwoa akpɔ egbɔ bena luʋɔwo woxɔ tutu ɖo va ɖo afi ɖea atsɔ woade asi ne pastorwo ke le neneme duawo me emegbea agalɔ ema agba agaɖo agatu ta afi bubu kple gbeƒãɖeɖe nyanyui sia. Et l'exemple le plus expressif, c'est celui de Paul, qui a vraiment rempli. Kpɔɖeŋu tɔxɛ alo kpɔɖeŋu si ke míate ŋu ana eyi ke ŋuti kɔƒã ye nye apɔstolo Paulo ŋutɔtɔ. C'est cette petite nuance-là que je voudrais apporter d'abord, et je voudrais qu'on me corrige là-dessus avant que nous n'évoluions en profondeur par rapport à l'enseignement. Ta matɔ te ɖe fia leke nu yiwo ke mekpɔ keŋ gbɔawoe ma ta matɔ te ɖe fia akpɔ bena ɖe nu yiwo megblɔ ɖe wo aleke mi kpɔe ɖo wole teƒe alo mele wo teƒe o hafi mía aga aɖe zɔn agblɔ nya bubuwo. J'ai une question. Dans la question, je voudrais dire quelque chose. Moi aussi, j'aimerais dire quelque chose. Ça, c'est excellent, ça. J'ai pu délier les langues, que le Seigneur soit loué. Non, vous n'avez pas délié les langues. J'allais demander la parole avant vous-même. Oh, ok, allez-y. Oh, ma soeur, vas-y. Non, moi, je n'ai pas beaucoup de choses. Je voudrais simplement dire que j'approuve à 99% ce que le frère Anissé vient de dire. Aha, madame Abara gbɔgblɔ be nu yi ke mía fofo Anisi gblɔa, yi da asi ɖe dzi 99.99%. Míetɔ mi se gɔme akpe 88% dzi. Magblɔ nye be da asi ɖe mi nya dzi. Yeah. Seulement, je pense que l'apôtre fait un peu plus que l'évangéliste. Et là, on va nous confirmer ça dans l'enseignement. Je ne suis pas à 100% sûr, peut-être à 80%. Que l'apôtre fait un peu plus que l'évangéliste. C'est comme l'évangéliste, lui, il va prêcher la bonne nouvelle, mais il n'est pas obligé d'implanter les églises. Mais l'apôtre, on nous a déjà dit qu'il fait tout cela. Je crois que l'apôtre fait un peu plus que l'évangéliste. Mía dada me nukpɔkpɔ nua enye bena apostolowoa womedɔ wɔa ekeke ta tsɔ wu nyanyuie gbeƒãɖelawo. Nyanyuie gbeƒãɖelawo tɔ koe nye bena woana Yesu amewo eye woa eya koe nye womedɔ vɔa apostolowoa wowɔna wonana Yesu amewo eye dɔ bubuwo gakpɔna ŋkume tsɔ wu gbeƒãɖeɖe nyanyuia na amewo. Donc, Ouais, ya tɔ te ɖe fi. Aussi, comme nous sommes au niveau des ministères, pour ceux qui ont déjà intervenu pour les aider aussi, je crois que c'est des dons. Les ministères, ce n'est pas donné à n'importe qui, c'est des dons. C'est des dons que Dieu octroie à l'Église par des gens. Donc, on ne peut pas dire que parce qu'on évangélise, on est automatiquement évangéliste. Sinon, bon, par exemple, je peux nommer certains. On dit par exemple évangéliste Bonke, évangéliste Noumovi. C'est des gens qui se distinguent pas de la masse. Donc, on ne peut pas dire que nous sommes tous des évangélistes comme ça, puisque, comme je l'ai déjà dit, le frère a tout dit. Voilà. Ne wobe míawo kekeŋ dɔdasi akpɔ ŋkume na mí be míaɖe gbeƒã nyanyuia. Eya mewɔ mí katã nyanyuie gbeƒãɖelawo abe ale si ye Mawu ɖo ame ɖewo tɔxɛ eye wòtsɔ ameawo ƒe dɔwɔwɔ tsɔ wɔ nunana ne hamea eye ŋuti woda ŋkɔ ɖe woa dzi be ame dɔwɔwɔ ƒe nunana le hamea me ta ne míana kpɔɖeŋu ato vovo na eyi ke mía nɔvia na Bonke mi sena ŋkɔ. Va se ɖe esime wòku. Numɔviwo míesena woa ŋkɔ ta ye nye nu si ke agblɔ ta kpui ɖe la. Mema gɔme nye bena míetsɛ mígblɔ mawunya na ame ɖe wòtrɔ dzime kpoa ewɔ mí mízu évangéliste o. Ao. Mímeɖo la akpɔe nene o. Akpe. Merci beaucoup. Alléluia. Amen. Ok, je suis parfaitement d'accord avec ceux qui m'ont déjà devancé. Nye dada be yetsã yi da asi ɖe amewo kpata do ŋkɔ nɛ ƒe nyawo dzi. Nya ke ŋdi masɔ kpea ye nyi be évangéliste woa woyina va kankana nya eye woɖona hamea. Ne woɖo hamea, wodina pastor le teƒea ye wosɔna hamea dena asi na pastor. Et ce que j'aimerais ajouter, c'est que les évangélistes se contentent de prêcher le salut. Quand les âmes sont gagnées à Christ, ils confient ces âmes-là aux églises en place. Eye évangéliste wa luʋɔ bubuwo luʋɔ kewo ŋkpɔ xɔ Yesu Kristo wa ebe nya ye nɔna veve ɖe na wo eye nya nyuia hã be kankan ye nɔna veve ɖe na wo. Donc, le champ d'action des évangélistes, c'est les âmes non sauvées. Ceux qui ne connaissent, ceux qui n'appartiennent pas à Christ, c'est vers eux que leur ministère s'oriente. Par contre, apôtre wa ne wova kankan nya nyuia eye woɖo hamea nyia nu ke woawɔ ne nyi bena wokpɔna hamea ta wokpɔna hamea be sisi ta le gbɔgbɔ me kudo ɖe ke ye amewo la xɔ nya yiwo la sugbɔ le hamea mea apôtre wa woaya wokpɔna nene be hamea gbɔ wonɔna hamea me kpɔna hamea be sisi le gbɔgbɔ me kudo hamea be gbɔsusu me. Et par contre, les apôtres, ils ont leur vocation tournée vers l'affermissement des membres et la croissance numérique de l'Église. Et spirituellement également. Oui, évidemment, quand je parle de l'affermissement des membres, cela va dans ça aussi. Ok. C'est ça la nuance, la différence que je veux apporter. Que les apôtres, eux, leur rôle, c'est de surveiller l'Église dans la croissance spirituelle et la croissance quantitative. Quant aux évangélistes, eux, ils s'en vont annoncer l'évangile pour les âmes perdues, pour les ramener à Christ. Et s'ils arrivent à fonder une église là-bas, ils donnent l'église là à un pasteur qui surveille l'église. C'est tout. Merci. Ani dada gblɔ na mi nu ko gblɔ na mi tsã le ʋegbe mea ye wòtrɔ gblɔ na mi le yevugbe me wa ke míayi edzi. Ok. Donc, moi, bon, je suivais l'intervention du frère Anissé jusqu'à là où il a dit que c'est seulement Philippe qui a été appelé dans la Bible, qu'il est évangéliste et que nous ne devons pas donc donner ce nom-là à d'autres personnes. Je n'ai pas bien compris ce qu'il disait là-bas. C'est pour cela que j'ai dit que bon, que j'ai un petit peu expliqué ce qu'il essaie de dire là-bas. Non, je crois qu'il a dit cela pour faire un point et je ne crois pas qu'il voudrait dire qu'il est le seul évangéliste dans la Bible. Ok. Ok. Oui. Et ce que j'aimerais dire à propos, oui, avant qui demande la parole? C'est le pasteur. Oh, ok, pasteur, faut continuer. Non, bon, allez-y d'abord. Non, j'aimerais seulement dire que, le l'a dit, c'est lui qui a été nommé, c'est-à-dire que les disciples de Jésus, on les a nommés apôtres, on ne les a pas nommés évangélistes, mais c'est Par référence, c'est par opposition à Philippe qui a été nommé évangéliste. Philippe aussi avait d'autres, il est, on dit parmi les sept, ça veut dire qu'il est diacre. Et de là, on l'a encore nommé évangéliste. Ça veut dire que c'est un nom spécial qu'on a donné à Philippe selon l'œuvre qu'il fait. Donc, les disciples sont appelés apôtres, pas évangélistes. C'est la différence que moi j'ai voulu apporter de ce que Mauli demande. Pasteur, vous avez la parole. Si on a fini d'interpréter. Ok. Eh bon, frère, c'est nu gblɔ ame ɖe ku ɖe ɖeme le ʋegbe me quoi. Medi be magblɔ be Filipoa woda ŋkɔ ɖe dzi be gbeƒãɖela vɔ nu wobe le ame adrea me efia be hamesubɔla wònye hafi woda ŋkɔ ɖe dzi be ame ezu be Mawu enye mawunya kakala elabe dɔ yi ke dzɔ dzi nɛ, dɔ yi ke Mawu tsɔ de asi nɛ alo nu yi ke wòwɔna abe nunana enea enye aɖe gbeƒã Mawu ƒe nya ewɔ be woda ŋkɔ ɖe ya dzi ne míakɔ sɔ kple nusrɔ̃la kpɔtɔewo yiwo ke nye apɔstolowoa, apɔstolowo ƒe ŋkɔwo da ɖe wo dzi, womeda gbeƒãɖeɖe ɖe wo dzi o. Ame kpɔtɔewo gblɔ va yi be ne ame ɖe gblɔ mawunya ya ame trɔ dzimea be fiɔ be amea ezu gbeƒãɖela o. Donc ne be míakɔ se gɔme nenea vovototo yi ke le wo dome ma ye míafɔ adi be yeaɖe ɖe go. Ça, il faut ate yi dzi. Pasteur. Ok, merci. Je comprends les nuances que les gens veulent apporter. Mele vovototo yi ke mi di be mi de dɔwɔveawo dome ame se egɔme. Nous allons comprendre que en réalité, tout le monde est évangéliste, mais tout le monde n'est pas évangéliste au même titre. Medi ko magblɔ bena mi katã mi nye nyanyui gbeƒãɖelawo vɔa mele ɖe nu alɔ ɖeka dzi o. Évangéliste vient du grec évangélium. Évangélium veut dire bonne nouvelle. Ne wole yɔ évangéliste le yovogbe mea, helagbe me ye yɔyɔ ya tso eye ne woɖe gɔme ne mia enye nyanyui. Donc, toute personne qui parle de la bonne nouvelle à des personnes qui ne connaissent pas Christ est évangéliste. Seulement, ils n'ont pas la même dimension. Eta ame sia ame yi ko gbe le ma nyanyuia ne ame bubuwo koa nenemea hã ezu nyanyui gbeƒãɖela vɔa ye me nyanyui gbeƒãɖeɖea meɖo ɖoƒe yi ke menye ɖoƒe ɖeka kple ame yiwo ke xɔ yɔyɔ be ne wòanye gbeƒãɖela tɔ ene. Je donne un exemple. La femme qui revend au bord, qui porte les choses, qui se promène pour vendre, on peut dire qu'elle est commerçante. Kpɔɖeŋu mea, ne be nyɔnu ɖe tsɔ agba da ɖe ta le nuwo ye sa le kpɔdomea, woawoe tsã be nye adzɔdola. Celle qui a une boutique ou bien celui qui a une boutique, on peut dire aussi que c'est un commerçant. Ame yi ke ʋu fiase le sa nua, woawoe tsã be nye adzɔdola. Celui qui vend le grossiste, c'est un commerçant. Ame yiwo ke mana agba na mea, wowo tsã adzɔtɔwo nye. Bon, mais les trois types de commerçants ne sont pas des commerçants au même titre. Vɔ míakpɔ be ame yi tsɔ agbagbadze ɖe ta le nusa 12, 12 kple ame yi ke ɖo fiasea, fiase adzɔdolawo keke wonyo vɔa míakpɔ be ame ɖewo me kpekpeme le ŋkɔ na ame aɖewo tɔ. Bon, si je prends même le titre de pasteur, Anissé est pasteur pour sa famille. Ne wo be kaka míaɖiɖi ava pasɔwo me dɔdeasi gbɔntɔ míagblɔ bena Anisea enye pasɔ ne ye me ƒomea. Parce qu'il est en train de paître sa famille dans le plan de Dieu, dans la volonté de Dieu. Eɖo ele he ye me ƒomea le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu me. Mais il n'est pas pasteur au titre d'un pasteur qui est en train de paître une église. Vɔa míakpɔ be ye me pasɔ nyenye le ye me ƒomea mea, Womate ŋu atsɔ sɔ kple ame yi ke le kplɔ ha blibo. Parce que le pasteur d'une église, lui, il est en train de paître plusieurs familles. Le Allô? Frère Anissé est pasteur de sa famille, le frère Salmon est pasteur de sa famille, le frère Kpomassi est pasteur de sa famille. Míakpɔ be míenɔvi vovovowo ke pastor yewoa, wonye pastor na ƒome ɖeka vɔa, ame yi ke xɔ yɔyɔ bena wòanye pastor, yi tsa pastor nyɔ gake ya nye pastor ɖe ƒome gbogbo aɖe dzi. Le pasteur, il enseigne, Pastor efiana nu. Il parle aux hommes, il les édifie, il les encourage, Edoa ŋusẽ amewo, xlɔ̃a nu amewo, il les réconforte. Eye doa dzi ƒo na wo. L'évangéliste, c'est celui qui évangélise. Donc aussi, il parle aux hommes, les édifie, les encourage, les réconforte. Nenema ke ame yi ke nye nyanyui gbeƒãɖela, ehã la eƒoa nu na amegbetɔwo, doa ŋusẽ wo, xlɔ̃a nu wo eye dea dzi ƒo na wo. L'apôtre est envoyé pour parler aux hommes également, pour les édifier, les encourager et les réconforter. Vous voyez que les trois se retrouvent presque, c'est comme interchangeable dans ce qu'ils sont en train de faire. Mais seulement, on dit que le pasteur enseigne, l'évangéliste, lui, parle aux non-croyants, mais il fait quoi? En parlant, c'est les encourager, les réconforter, les édifier. Eye miakpɔ bena apostolowo hã, eya ko yewo tsɔ wɔna ya, aƒo nu na amegbetɔwo, axlɔ̃ nu wo, ado ŋusẽ wo, ade dzi ƒo na wo. Nenye be nyanyui gbeƒãɖelawoa, etrɔsubɔlawo gbɔ yewo wɔna dɔ heyina ŋutɔ tsã, enu ya ko yewo wɔna le ameawo hã dome. L'apôtre vient du grec aposte. Eye apostoloa, Léo, qui veut dire envoyé. Woƒe ŋkɔa le Helagbe gɔme nye amedɔdɔwo. Mais tous travaillent presque dans le même but, c'est pour amener les hommes à marcher avec le Seigneur. Ya ta ne wobe ŋkɔ vovovo le wo si tsã, dɔdasi yi ke kpɔ ŋkume ne woa keke nye ɖeka enye bena ne woakplɔ amewo agogo Mawu. Il y a un sacrifice quelque part au niveau, que ce soit du pasteur, que ce soit de l'apôtre, que ce soit de l'évangéliste, seulement le sacrifice n'est pas au même niveau. Ya ta nye pastor o, nyanyui gbeƒãɖela o, apostolo o, vɔsamedɔe, vɔ vɔsa menyena ɖeka ne woa dometɔ ɖe sia ɖe o. Merci. Ke mi da akpe. Merci, pasteur. Merci à tous ceux qui ont apporté tout ce que vous avez dit. C'est-à-dire, tous ceux qui se sont intervenus, on a compris quelque chose et vous avez apporté un plus. Merci. Et Mi de akpe na ame sia ame eye mi gade akpe na pastor be eye hã tsɔ kpe ɖe ŋutia ena be ame sia ame tsɔ nu ɖe koko atsɔ kplɔ eɖokui. Jésus-Christ nous a recommandé d'aller, pas seulement d'évangéliser, pas seulement de créer des églises, mais d'aller faire des nations ses disciples. Ta Yesu Kristo edɔ yi ke wòdɔ mía mee nye bena míava yi ʋu hamewo ko evɔ ke boŋ la míawɔ dukɔwo katã ne woazu yeƒe nusrɔ̃lawo. Et pour faire des nations les disciples, on a besoin de tout ce que nous citons aujourd'hui. On a besoin d'un pionnier, on a besoin de celui qui prophétise, on a besoin de celui qui apporte là, c'est-à-dire évangéliste. On a besoin d'un pasteur, on a besoin d'un enseignant pour que tous puissent parvenir au corps, c'est-à-dire aux disciples, aux caractéristiques d'un disciple. Il faut arriver à arriver, c'est-à-dire il faut la conjugaison de toutes ces personnes-là, de toutes ces fonctions au travail pour que ça puisse aboutir à la formation d'un disciple, pour que la personne disciple, là, ici, nous prenons que celui qui ressemble à Christ. Celui qui fait comme Christ. Eya ta Yesu Kristu me taɖodzinua bena míawɔ dukɔwo katã ne woazu yeƒe nusrɔ̃lawoa. Hafi ne dukɔwo ne woazu Yesu Kristu me nusrɔ̃lawoa, ehiã pastɔwo, ehiã nyagblɔɖilawo, ehiã nyanyui gbeƒãɖelawo, pastɔwo, apostolowo, nufialawo. Wome dɔwɔwɔ ɖe dua eye kpena ɖe amewo ke xɔ Yesu Kristu dzi se ŋuti bena woaxɔ tutu ɖo azu nusrɔ̃la. Nusrɔ̃la yi ke me nya gblɔm mi le fi ya ye nye ame yiwo ke aɖi Yesu Kristo. Ede yiwo ke le Yesu Kristo sia, woakpɔ neneme dewo le nenemeawo me. Alea nunana vovovo siawo la wɔna dɔ yi ke wɔnɛ bena Yesu Kristo be taɖodzinua la akpɔ eme vava. Donc, ce que nous sommes sur les évangélistes aujourd'hui, nous parlons de leur, c'est qu'ils sont, les autres aussi font le travail d'évangéliste, c'est vrai. Les autres aussi utilisent, c'est-à-dire font le travail d'évangéliste. Et l'évangéliste que nous disons aussi, c'est un prédicateur. Il prêche la parole aussi. Mais ça, nous mettons la différence entre leur appel, ce qu'ils ont passion de faire plus, c'est-à-dire ce qu'ils sont amenés à faire pour le perfectionnement du corps de Christ. C'est ça leur focus, leur point focal est plus tranché dans ce domaine que dans l'autre. C'est pourquoi on les appelle. Donc, que la différence dont nous faisons ici, c'est pour montrer seulement que chacun est appelé, ou bien tous ces serviteurs-là sont appelés à faire quelque chose pour parfaire le corps de Christ. Eta míase egɔme ko be nenye be míele di be míade vovototo nunana alo dɔwɔwɔ siawo mea, mía ta susua koe nye bena míanya be Mawue yɔ ameawo kekeŋ vɔa etsɔ dɔdasia de alɔme na ame sia ame tɔxɛ tɔxɛ togbɔ bena nufialawo, pastɔwo, nyagblɔɖilawo, gbeƒãɖelawo kple apostolowo kekeŋ wogblɔna mawunya, wo kekeŋ wotuna ame ɖewo, wowɔna wo kekeŋ vɔa ku ɖe yɔyɔ tɔxɛ ŋutia ame ɖewo la wo wome dɔdasia le akpa ɖewo dzia esesẽ wu ame ɖewo tɔ ku ɖe yɔyɔ tɔxɛ ŋuti. Vɔ wo kekeŋ ɖe dua wole wɔ dɔ hena hameviwo ƒe tutu ɖo bena ame sia ame ne wòaɖi Kristo. Pourquoi vous allez attendre Question. Question. Ok. J'ai suivi ce que le pasteur a dit, je suis parfaitement d'accord, mais je voudrais quand même qu'on nous ressorte la différence fondamentale, puisque nous disons don, appel, mais est-ce que ces gens-là, les ministères que nous sommes en train d'étudier, est-ce qu'ils n'ont pas une onction particulière? Ok, míadze le bia be yidi be je sais pas sɔmi nya yiwo gblɔ gɔme vɔ yidi be nu gaɖe ŋɖe to le me na yi ne wòanɔ tɔxɛ vi ɖe ɖe yɔyɔ nunana dɔwɔwɔ ƒe nunana yi ke le amewo sia ɖe ɖe ye yexɔ amisisi tɔxɛ ɖe mele eme kplɔe ɖoa eɖe gɔme nyuie ɖea? Je crois que ce que le pasteur a dit a déjà répondu à cette question à travers l'illustration qu'il a faite concernant le commerce, que celui qui vend au plus simple jusqu'au plus compliqué, tous, c'est des commerçants, mais il y a commerçants et commerçants. Je crois qu'en disant cela, ça répond à votre question. Woɖo ŋuti gblɔ be yixa se be pastor ƒe kpɔɖeŋu la ku ɖe asitsalawo ƒe vovototo yiwo le asitsatsa me. Ame yi ɖo agba ɖe mɔto, ame yi ʋu fiɔse, ame yi xɔna agba gã va mana na amewo. Wo kekeŋ woate ŋu ayɔ wobe asitsalawo nyo gake asitsatsa le asitsatsa me. Vɔ wo kekeŋ wode nu dɔwɔwɔ ɖeka me yi ke nye be amewo nuɖuɖu alo nuwo ne su amewo si woasa nu na amewo ye wode nu me. Donc ka ɖe dzi be eɖo biabia yi ke míada le biabia ŋuti. Ekpo ɖe ŋuti ye wòtsɔ va nye ma. Ok, moi je vais ajouter à ce que le directeur a dit en disant que nous, quand nous disons que c'est l'appel ou bien c'est un don, tout appel, si Dieu appelle réellement à travailler sur ce sujet, Dieu accompagne toujours par des options pour travailler. C'est les moyens que Dieu met à notre disposition. C'est la capacité que Dieu nous donne à faire ces choses-là. Dieu n'appelle pas et nous laisse dans l'air. Donc, obligatoirement, il y a des options spéciales qui accompagnent ceux qui sont appelés à faire quelque chose de particulier dans la maison de Dieu. C'est ma compréhension de la chose. Eta abe aleke míegblɔe va yi nenea, Mawu meyɔna ame ɖeke eɖana asi amea asi gbalo. Mawu tsɔna ye ma tsɛ nana ame yiwo ke ye wòyɔ. Na atsia ye nye nutete si ke ye wòtsɔ kpena ɖe yɔyɔa ŋuti na wo bena ne woate ŋu awɔ dɔ yi ke yi de asi na wo. Ta ye nye nu yi ke míagblɔ. Je ne sais pas si la sœur est satisfaite ou bien veut que le pasteur parle. Peut-être nous pouvons lire Romains chapitre 12, le verset 3. Romains 12, le verset 3, qui nous parle. Par la grâce qui m'a été donnée, je dis à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une très haute opinion, mais de revêtir des sentiments modestes selon la mesure de la foi que Dieu a départie à chacun. Paulo le gblɔ na mi le fia bena to amenuveve yi ke su ye si mea, yeate ŋu agblɔ na mi bena ame aɖeke megakpɔ eɖokui tsɔ wu ɖoƒe yi ke le esi le nyateƒe me o. Be ame sia ame ne wòanya leke wòadzidze ye ɖokui ɖo, ku ɖe xɔse ƒe dzidze yi ke Mawu tsɔ na ame sia ame. Donc, à la lumière de ce verset, j'aimerais savoir, c'est une question que je pose ici, selon la mesure de foi que Dieu a départie à chacun, est-ce que nous pouvons lier ce que Paul dit ici à la question posée par la sœur? C'est-à-dire le degré d'onction. Le be kpukpu ya ƒe nu ya ɖe ɖe míatsɔ xɔse ƒe gbɔsɔsɔ alo xɔse le ame asi kɔ sɔ kple biabia yi ke míada bia va yia. Pasteur, j'aimerais diriger cette question vers vous. Paul parle ici de la mesure de foi que Dieu a départie à chacun. Est-ce que cela peut être compris comme onction qui peut varier d'un individu à un autre selon la souveraineté de Dieu? Ibi anya bena xɔse alo nu yawo eya ɖe yi ɖe amisisi yi ke nɔna amewo dzi to vo na ame Mawu ŋutɔ wɔe le ƒe atsiakpakpa nua. Bon, quand on rentre dans l'évaluation de l'onction, nous devons faire beaucoup attention. Eta ne ebe míaƒo nu tso amisisi ƒe kpekpeme ŋutia, míeɖo la akpɔ mía ɖokuiwo dzi. Le degré de foi, c'est le degré de foi en qui? Allô? Xɔse ƒe dzidzenu aɖe, xɔse ɖe ame ka dzi? Bon, vous savez, par exemple, je prends Il y a le Togo maintenant, ils ont l'école des évangélistes. Togo fifia míakpɔ ɖe me nu nya gbeƒãɖelawo ƒe nusrɔ̃ƒe li. Les membres vont et se font former évangélistes. Eye hameviwo yina afi ma ye wova yi xɔna tutu ɖo abe nyanyui gbeƒãɖelawo ene. Ils ont reçu la même formation. Ils sortiront tous évangélistes. Nenye be wokpa nusrɔsrɔ̃a woayɔ wo katã bena wonye nyanyui gbeƒãɖelawo. Maintenant, la relation que chaque évangéliste qui sort de cette formation entretiendra avec Dieu va jouer un rôle déterminant dans le résultat qu'il va produire. Nenye be wodo go nene vɔa hadede tɔxɛ si ke alo kadodo tɔxɛ si ke ame sia ame awɔ kple Mawua ava de vovototo woƒe dɔwɔwɔwo me. Non seulement la relation, mais les moyens que chaque évangéliste aura pour faire le rôle de l'évangéliste va aussi influencer sur le résultat. Eye menye kadede kple Mawu ɖeɖe ko ke boŋ la mɔnukpɔkpɔ si ke su woasi na woame dɔwɔwɔ la ana emetsonu ku ɖe woƒe dɔwɔwɔwo ŋuti. Ça, c'est aux yeux des hommes. Eya la amegbetɔwo ƒe nukpɔkpɔ la eye dena vovototo siawo me. Mais que dit la parole de Dieu? Il y a de la joie dans le ciel quand une seule âme se donne à Christ. Biblia be dzidzɔ eva na dziƒonuto me nenye be nuvɔwɔla ɖeka trɔ dzime. L'évangéliste qui, selon son degré de foi, qui peut conduire une seule âme à Christ, va déclencher la joie dans le ciel. L'évangéliste, selon son degré de foi, selon ses moyens, qui peut attirer, qui peut rassembler des milliers et des centaines vont se convertir à Christ, cet évangéliste aussi va déclencher la joie dans le ciel. Nya gbeƒãɖela yi ke to eƒe dɔwɔwɔ me luʋɔ ɖeka atrɔ dzime la ahe dzidzɔ ava dziƒonuto me sigbe abe ale si ye bubuwo ehã me dɔwɔwɔ ahe luʋɔ akpewo ava ye dzidzɔ ava dziƒonutowo me ene. Bon, quand on a cité par exemple Bonke et puis Noumonvi, on peut prendre un évangéliste inconnu quelque part qui n'a pas les moyens. Si on met les moyens de Bonke ou de Noumonvi à la disposition de cet évangéliste inconnu, vous allez voir aussi que son nom va apparaître. Eya fifia mi yɔ Bonke mi yɔ Numovi mɔnukpɔkpɔ si ke su ame yawo sie na be wo ŋkɔ de le amewo nu egbea ne wotsɔ nene mɔnukpɔkpɔ na ame bubu si ke xɔ aleke meyɔyɔa eyi ke ame ɖeke menya egbe oa ne mɔnukpɔkpɔ ma su etsã sia ɖewohĩ etsã la ɖo ɖoƒe si ke woɖo. Et n'oublions pas aussi que, par exemple, Bonke, c'est un évangéliste en plein temps. Eye mi megaŋlɔ be Bonke la gbeƒãɖeɖe nyanyuia ye koe nye me dɔdasi le agbe me o. Mais en réalité, il n'est pas évangéliste parce qu'il est évangéliste en plein temps et que celui, par exemple, qui à temps partiel évangélise aussi, qui est évangéliste, lui n'est pas évangéliste. Les deux sont évangélistes, mais pas à la même dimension. Eta ame yi ke abe Bonke ene nye nyagblɔɖila le ɣeyiɣi ɖe kpekpe me kple ame yi ke ɣeyiɣi aɖewo ko ye wòwɔna nyagblɔ wɔna nyakaka ƒe dɔa míakpɔ bena woawo kekeŋ dɔ ɖeka wɔ wo le togbɔ bena womeɖo ɖoƒe ɖeka le amegbetɔ ƒe nukpɔkpɔ nu. Donc, voici ce que je vais dire. Je ne dis pas qu'il n'y a pas des évangélistes qui se distinguent, mais ce que je voudrais dire, l'évangéliste qui se distingue, l'évangéliste qui ne se distingue pas, les deux sont évangélistes parce qu'ils annoncent la bonne nouvelle. à ceux qui ne connaissent pas le Seigneur. Nyakakala yiwo xɔ ŋkɔ kple yiwo mexɔ ŋkɔ oa, wo katã dɔ ɖeka wɔ wole. Wole ɖe luʋɔ na Aƒetɔ la. Merci. Akpe. Je pense que je voulais finir aujourd'hui. Et nous allons donner la parole au directeur, parce qu'il est l'heure. Oh, bon, merci pour les uns et les autres. Comme notre heure est là, nous n'allons plus dire autre chose, si ce n'est de nous encourager à faire de ces enseignements quelque chose pour que le nom du Seigneur soit glorifié dans nos vies. Akpe ko míada na ame sia ame eye nyagã aɖe maganɔ kpekpe be míado ŋusẽ ame sia ame be wòatsɔ dɔ nufiafia yɔ ɖe dɔwɔwɔ me bena Aƒetɔ ƒe ŋkɔ ŋuti wòakɔ. Et demain, c'est le premier du mois. Nous avons le programme des hommes grâce auquel nous faisons la rosée matinale à partir de 5 heures du matin jusqu'à 6 heures. Et j'encourage tout le monde à aller très tôt au lit cette nuit pour se réveiller un peu tôt. C'est une fois en passant, ça ne tuera personne. Qu'on se retrouve pour rendre grâce au Seigneur, surtout que nous sommes dans une semaine très, très chargée de symboles pour nous en tant que chrétiens. Ok, etsɔ gbɔna enye ɣletia ƒe ŋkeke gbãtɔ abe ɖoɖo enea, míado gbe ɖa tsɔ ŋdikanyi tso ga 5 va ɖo ga 8. Ayi ɖe ŋusẽ do ame sia ame yi ke be mina míawo keke míate ŋu aɖo ka me. Wa ne míate ŋu awɔ eya nyuie ɖea, yi gaxlɔ nu mí bena ame sia ame ne wòamlɔ anyi gbe kaba eye etsɔa míate ŋu awɔe. Ŋkeke ɖe evɔ zi ɖeka le ɣleti me koe mawu ame ɖeke o. Ta míadze agbagba be mía katã míate ŋu aɖo kame eye míawɔ eŋuti dɔ ne míaɖo kame. Vevietɔ wòganye be míele Easter ƒe kɔsiɖa me eye míadzra mía ɖokuiwo ɖo hena menye be Easter ƒe kɔsiɖa me ko míadzra mía ɖokuiwo ɖo le vɔa kɔm be Easter ƒe kɔsiɖa me ya míate ŋu aɖo kame míado gbe ɖa. Parce que Yesu Kristo ƒe vava menye Easter me kɔsiɖa me ko wòate ŋu ava lo. Et puis, vendredi, notre rendez-vous habituel à partir de 19h. Et le dimanche, cela nous a été déjà annoncé, nous aurons jeûne et prière. Et tout cela pour nous rapprocher encore un peu plus du Seigneur et lui témoigner notre gratitude pour l'œuvre salvatrice qu'il a accomplie pour notre bénéfice. Fiɖagbea míaɖo kame hena gbedodoɖa miatɔ minya be kokokoa mi fiɖawo gbe mi tona va yi dona gbe ɖa anɔ ho katsatsa ɖeka me le Easter ƒe nu ya ŋuti eya wɔ be fiɖa ya gbea ke mato hã wa míaɖo kame le agbɔsɔsɔ me míado gbe ɖa bena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe wòaɖiɖi ɖe mía me eye wogaɖe gbeƒe hã be kɔsiɖagbe hã míanɔ ŋutitsidɔ me eye le tsɔtsi ƒe nuwuwua míade kplɔ ŋuti ta ame sia ame nedzra ɖokui ɖo be míate ŋu awɔ eya ŋuti dɔ be zi ɖeka ye va yina medza wu ame ɖeke o ta míadze agbagba ne míate ŋu akpɔ gome le me ele vevie. Donc sur ce, j'aimerais remettre, je vais faire l'économie du diacre Mathieu et de Madame Pasteur cette nuit et donner uniquement la parole au pasteur pour son mot de fin et la prière de clôture. Míatsɔ gbea na pastor bena wòate ŋu agblɔ ƒe enya yi ke wòagblɔ na mí le wòtrɔ ya na nuwuwu ƒe enya gbedodoɖa. Ok, merci à tout le monde. Akpe na ame sia ame. Et que la grâce de Dieu se repose sur chacun et chacune pendant que nous nous laissons enseigner dans la parole de Dieu. Ke Mawu ƒe amenuveve wòanɔ ame sia ame dzi. Eye le ɣeyiɣi me ke míele asi mía ɖokuiwo bena Mawu ƒe nya wòate ŋu awɔ dɔ ɖe mía dzi. Et que Dieu bénisse toutes les personnes qui apportent leur pierre à l'édification du corps de Christ de la chapelle internationale. Ke Mawu wòayra ame sia ame bena ame sia ame yi ke tsɔ eƒe kpe kɔ ɖe va be woate ŋu akɔ tu egelia yi ke nye míaƒe tsɔtsia bena míate ŋu aɖi Kristo. Ame sia ame Mawu wòayra ame sia ame. Nous allons prier. Míado gbe ɖa. Éternel, notre Dieu, notre Père, nous voulons encore te dire merci parce que tu as voulu encore ce soir nous faire comprendre que nous avons reçu tous un appel pour apporter la bonne nouvelle à quiconque ne te connaît pas encore. Tendre Père, cette tâche n'est pas réservée uniquement à certains ou à d'autres. Mais dès que nous sommes sauvés, Seigneur, tu voudrais que nous puissions sauver aussi d'autres. Et je prie que ta grâce se repose sur chaque membre de la chapelle internationale. Je prie que ton Esprit Saint puisse, Éternel, conduire chaque membre à comprendre que tu l'as appelé à être évangéliste à une certaine dimension pour apporter la bonne nouvelle aux âmes perdues. Je prie, Seigneur, que lorsque chacun et chacune serait en train d'apporter cette bonne nouvelle, que ton Esprit Saint apporte la conviction et conduise les âmes à toi. En réalité, Seigneur, c'est par ton esprit que nous pouvons accomplir chaque ministère. Seigneur, c'est par le même esprit que les pasteurs opèrent. C'est par le même esprit que les prophètes, les évangélistes, les docteurs, les enseignants opèrent. C'est du même esprit, Seigneur, que nous avons été baptisés. Il n'y a pas de différence, Seigneur, dans l'esprit, même s'il y a une différence dans les ministères. Nous demandons au Dieu que cette source continue par nous abreuver, afin que, Père, nous puissions maintenant évoluer dans la direction de l'appel spécifique que tu as accordé à chacun. Je prie que ta grâce se repose sur nos maisons, que tes anges campent autour de nos lits. Je prie, Seigneur, que tu nous donnes d'avoir des rêves et des révélations et que tu éloignes des cauchemars qui vont nous faire sursauter ou avoir peur dans nos sommeils. Je prie que tout ce qui va nous menacer dans notre sommeil, que ton esprit menace cet esprit-là, afin que, tendre Père, nous puissions nous réveiller encore demain matin sous ta grâce. Nous savons, ô Dieu, que demain, c'est le 1er avril. Papa, nous voulons que tu nous donnes encore la grâce, la force, même s'il y a des gens qui vont au lit fatigués maintenant, qu'à 5 heures du matin, tu donnes à tes enfants de pouvoir se réveiller et de confier tout le mois entre tes mains. Parce que, Père, en te confiant le mois, c'est que nous te faisons confiance que ta grâce va remplir le mois pour chacun et chacune de nous, que ta protection ne nous fera pas défaut. Nous avons aussi foi en te confiant le mois que, tendre Père, nous passerons ce mois d'avril et tu nous feras entrer également dans le mois de mai parce que ta bonté se renouvelle chaque jour. Sois béni, Seigneur. Bénis ton serviteur que tu utilises pour enseigner depuis quelques semaines. Bénis tous les interprètes et toutes les interprètes. Je te supplie, Seigneur, les personnes qui entrent en ligne pour permettre à ce que ton esprit les enseigne. Je demande que ta bénédiction se repose également sur toutes ces personnes afin que, à la fin, toute la gloire retourne à toi et à toi seul, au nom puissant de Jésus de Nazareth. Amen. Et bonne nuit à tout le monde. Amen. Bonne nuit. Bonne nuit. Merci beaucoup. Yo, akpe ne mie kekem lo.